bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 25 di òktober, ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, dos partido mas ta uni na e otro nuebe partidonan te awor aki ku ta partisipá na elekshon 2024. A keda dos partido mas ku mester akumulá e 586 firma pa por partisipá na elekshon. Ademas, Aruba orguyosamente ta risibí e Internet Archive Hero Award 2024 pa e plataforma Kolekshon Aruba ku ta un esfuerso entre 13 partners pa huntu hasi e herensia kultural di Aruba digitalmente aksesibel pa tur ku ta interesá pa haya sa mas di historia i kultura di Aruba. Tambe, Parlamentario Mansur ta aklariá riba e rumor ku ta sirkulando rònt ku lo entregá den e próksimo reunion den Parlamento un moshon di deskonfiansa kontra Promé Minister di Aruba. Ademas, na Universidat di Aruba ta investigando riba malesanan kontagioso na isla i ta pidi komunidat si por yuda yena un enkuesta. I den internashonal, kiko ta e siguiente paso pa e rumannan Menendez na momento ku fiskal a rekomendá pa mira e sentensia di nobo dékadanan despues di asesinato di nan mayornan? I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe ku ta un update di sosten di firma ku partidonan ku no a haya asiento den elekshon 2021 i awor kier partisipá na elekshon 2024. Akinan nos ta mustra bo un dje último listanan di firma publiká pa Senso awe tardi kaminda por mira ku awo Partido Curpa a keda kla ku 586 firma, miéntras ku pa mas o ménos kuater ora i mei dja tardi partido HTC tambe a keda kla ku su 586 firmanan. Por mira ku partido mia a haya awe 39 i partido UPP tin 42 firma te ku awor. Pues, nan tin te ku djamarsa otro siman ku por akumulá firma ainda i asina sigurá nan lugar den elekshon 2024. Despues di basta esfuerso di Kolekshon Aruba huntu ku partnernan stratégiko pa lansa e plataforma digital di archivonan, Aruba ta wòrdu premiá pa e esfuerso aki den konservashon di nos herensia kultural i e hasi esaki asesibel via internet pa mundu henter via Kolekshon Puntawei. Un delegashon di Aruba a risibí e Internet Archive Hero Award 2024 na San Francisco. Aldrich Werleman ke detayenan. Den e siman aki na e ofisinanan di Internet Archive na San Francisco, California, Kolekshon Aruba a risibí e Internet Archive Hero Award 2024. Aruba ta risibí e rekonosementu grandi aki pa e esfuersonan ku e partnernan di Kolekshon Aruba a bin ta hasi pa digitalisá i hasi e herensia kultural di Aruba digitalmente aksesibel pa tur ku ta interesá pa haya sa mas di e historia i kultura di Aruba. Mester bisa ku Telearuba tambe ta forma parti di e kolaborashon aki i ta kontribuí ku diferente kontenidonan for di su archivo. Pa e okashon spesial aki Minister di Kultura demisionario Xiomara Maduro huntu ku representantenan di Archivo Nashonal Aruba i Biblioteka Nashonal Aruba a tuma e prestigioso premio aki den nòmber di Aruba. Distinguished members of the Internet Archive and guests, It's a great honor to address you tonight and I'm deeply grateful to the Internet Archive for recognizing Colección Aruba with a prestigious Internet Archive Award. This is not just an award for the collection itself, but a recognition for the preservation of our cultural and historical heritage. The work that Colección Aruba has undertaken is crucial for the documentation and preservation of our nation's stories, history, and identity. Through this collection, we are ensuring that future generations have access to the wealth of knowledge and cultural richness that defines Aruba. This award highlights the importance of our digital cultural data, not just for those of us living in Aruba, but for our brothers and sisters in the diaspora as well. In our efforts to preserve and share Aruba's rich cultural heritage, we recognize that accessibility is key. By digitizing our cultural treasures and making them open and available to all, we create a bridge that connects Arubians at home with those around the world. This mission aligns beautifully with the vision of the Internet Archives, which champions the idea that knowledge and culture should be accessible to everyone. It is said that great achievements are never done by one person, but by a group of people working together towards a common goal. This recognition is a testament to the hard work, the dedication, and collective efforts of an entire team. I would like to take a moment to express my heartfelt appreciation to the dedicated Arubian professionals who have made Coleccion Aruba what it is today. Their commitment, their passion, and expertise have made this recognition possible, and Aruba is proud of each and every one of you. I want to extend my deepest thanks to the Internet Archive for valuing and supporting these efforts. It is through partnerships like these that smaller nations like Aruba can ensure that our culture and history are preserved and accessible in the digital age. I'm pleased to have my colleague, our Minister of Finance and Culture, Mrs. Xiomara Maduro, present to accept this award on behalf of the people of Aruba. We are truly, truly grateful and very proud of this achievement. Thank you once again to the Internet Archive for this incredible honor and congratulations to everyone involved in the Coleccion Aruba project. May this be a reminder of the importance of preserving our past as we move forward into the future. Let us continue to work together to celebrate and share Aruba's vibrant culture with the world. It is with immense honor and a heartfelt appreciation that I stand here tonight to receive this prestigious award. I sincerely thank the Internet Archive for this great honor in recognizing Aruba's hard work and efforts in preserving and making our cultural heritage accessible through Coleccion Aruba online platform. This award is significant encouragement for us to continue preserving our cultural identity and history. Together, we are not only safeguarding our heritage, but also empowering our community, both here and abroad. I also want to thank the incredible team of professionals here whose hard work, dedication, and vision for Coleccion Aruba has been instrumental in Aruba being honored with this prestigious award tonight. We are incredibly proud to accept this recognition on behalf of Aruba. Thank you for supporting our efforts to keep our rich cultural heritage alive and accessible for the present and the future generations. And as we say in our native language, Papiamento, Masha Masha Danki. Thank you all. E Internet Archive Hero Award ta wordo duna na persona of organisacion cu ta traha pa herencia cultural mas accesibel posibel. Ganador di pasado ta Biodiversity Heritage Library, un cientifico y hurista cu ta lucha pa haci informacion mas accesibel posibel pa tur hende. Y tambe e agrupacion musical The Grateful Dead, cu a duna su aprobacion pa publico por tin acceso liber na tur nan letra y musica. E aña aki Internet Archive Hero Award a bay pa pais Aruba su plataforma digital Coleccion Aruba, cu ta un cooperacion entre 13 organisacion cu ta maneha herencia cultural y documental di Aruba, sosteni pa partner strategico di esaki. Coleccion Aruba ta disponibel riba e website coleccion.aw, na unda cu publico por busca di mas di 150 mil items di Aruba, su historia y cultura online. Di un archivo skirbi 200 aña pasa, te un grabacion di programa musical Showtime di decada 80 y 90, tur por mira via coleccion.aw. Aldrich Warleman, Telenoticia. Recientemente, Colegio Felipe B. Tromp, situa na Noord, a inaugura e prome STEAM Room di un scol basico. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a bishita Colegio Felipe B. Tromp asina mira facilidad na unda muchanan ta siña tur loke tin di haber cu ciencia, tecnologia, ingenieria, arte y matematica. E ta di sumo importancia pa na un edad yong laga e muchanan usa nan imaginacion y explota explora tur loke ramo aki tin di ofrece. Awe kina na Colegio Felipe B. Tromp nos a inaugura e Steam Room. E ta e prome Steam Room den scolnan basico kina na Aruba. E Steam Room ta un un bo sa un un local apart den cual cu tur e studiantenan ta siña tocante ciencia, tecnologia, ingenieria, arte y matematica. E ta un lugar caminda cu e muchanan por laga nan creatividad florece y mi ta hopi hopi orguyoso y hopi contento cu nos por ta parti di e proyecto aki atraves di Futura. Atraves di e proyecto Edutech ya caba nos a pone 800.000 florin disponibel den e proyecto Edutech so caba pa scolnan por inscribi proyectonan di innovacion cu nan mes kier ehecuta pero no tin e fondo p'e y akinan Colegio Felipe B. Tromp a gana un di e bo por bisa e subsidionan ey pa nan por a ehecuta E steam room aki. Ta tin mas sponsor y di curason mi ta gradici e sponsornan enormemente hopi pa ayuda haci esaki posibel. Y na ekipo di Colegio Felipe B. Tromp y cu meneer Selwyn na cabes, un pabien y un danki pa kere cu pasion den enseñansa, den innovacion, den importancia di innovacion y pa asina nos prepara nos muchanan pa siglo 21 di berdad cu tur e habilidadnan cu nan tin mester pa nan ta exitoso. Pabien. Televidente, ora nos bolbe, partido red ta anuncia un cambio den e statuut di e partido. Y tambe parlamentario di mep ta splica mas riba e rapport di Economisch Bureau Amsterdam. Y nos ta bek aki rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Djabièrnè awo, sí djabièrnè awo, Deportivo Nacional ta enfrentá Jong Aruba den e Clash di Bisiña pa ocho djanochi, sintonis'é na Canal 23. Sorry. Abo tin preocupacion pa cu salud mental na Aruba? Claro cu si, cu seguridad con cu todo y kico cu igualdad? Sintonisa Andre Youngman na Canal 13 of YouTube. Djamars 29 di oktober, 7 or di anochi. Parlamento di Aruba siman pasá a pasa un mocion di desconfiansa contra awor ex-minister Endy Croes, cu por ta maneha e cartera di Enseñansa y Deporte. Durante un entrevista cu parlamentario Miguel Mansur a puntra riba e posibilidad cu e siguiente reunion publico cu Prome Minister di Aruba ta presente, lo presenta un mocion di desconfiansa contra su persona, Mirando ku esaki ta informashon ku ta sirkulando rònt aktualmente. Mi tabata sorprendí pa e audio, mi tambe a skuch'el. Esaki ta un reunion ku nos a pidi na final di yüli, promé ku gobièrnu kai, tempu señor Edgar Vrolijk ta ta voorzitter ainda. Esei tabata pa metementu den Ministerio Públiko. E tempu ei, final di yüli, kantidat di evidensia, beweis a sali den media di metementu di gobièrnu den Ministerio Públiko. Como parlamentario ta nos trabou controla gobierno, esey ta un grens inaceptabel pa nan cruza. Nos nos a manda pidi reunion, segun reglement van order mester a tuma lugar dentro di 30 dia, nos a pidi pa e tuma lugar net despues di recess, esey no a sosode. Y nada ta asina leu cuminsa, nada no a pasa cu a bin un cambio. Dia begin october, dia 4 di october tabata tin un reunion di cha. Un par di dia despues hen tur parlamentario y tur fraccion a haña e schema tentativo di reunionnan publico pendiente y asina leu cuminsa nada no a cambia. Ursell tambe mester bin parlamento, pero un oproep no a sali, dus mi no sa si e reunion ta bay tuma lugar. Realmente mi ta kere un strategia di señora Wever Croes pa uno ranca voto di su mes un candidato nan, pa kita voto di Dangui, Xiomara, so si e hasi su mes vulnerabel, cu ta bou atake, pero tur e sostenedor di MEP ta core bay sostene Evelyn, dus ta un punto, y tambe mi ta kere tin hopi hende di MEP cu kisas ta desapunta e partido y nan no kier vota, pero si nan logra purba convence nan cu e partido ta bou atake, por tanto tin mas chance cu nan ta bay vota. Dus mi ta kere un strategia politico, mi no ta, bo sa, mi no ta nada diferente a sucede, pa esey tuma lugar. Si mi ta lamenta cu un partido of ex-integrante di partido ta purba menasa e operacion democratico di nos pais, menasa parlamento, dus esey mi ta hopi lamentabel, e un mal ehempel, y mi no ta kere lo yuda nan den eleccion. Hopi bes ta scucha for di parlamentario cu gobierno ta dirigi Ministerio Publico. Pa esaki, punto parlamentario Mansur e motibo pa cual e ta pensa cu ta existi posibel metemento di gobierno den Ministerio Publico. Diferente carta a sali, den diferente caso andando, cu ta mustra evidencia cu tin un coordinacion, of kisas hasta un cooperacion entre Ministerio Publico y gobierno. Husticia ta separa di gobierno, no por tin, obviamente tin hopi partido, of hende ta acusa cu Ministerio Publico ta politisa, nos a hopi evidencia den diferente caso di diferente politico, ex-politico actualmente, y esey ta un peliger hopi grandi pa nos estado di derecho. Anto, cu nos ta un cooperacion of un compartimento di informacion cu por influencia trahador di sector publico y tambe ex-politico of politico, y esey simplemente no ta aceptabel. Metemento politico por tuma hopi forma, no? Dus mi no ta bisando cu tur caso ta asina, pero por ehempel, ora bo tin segun algun carta cu nos a wak, un cooperacion di laga un persona den su lugar, bo ta cooperando cu tal caso, cos asina. Dus e cos ey no ta, dus esey simplemente no ta aceptabel. Dus esey ta, ja, diferente. Poco cos preocupante cu hende nan envolvi den caso a trece dilanti. Dus tin un of dos caso caminda bewijs a sali di metemento of acto nan incorrecto pa e separacion di poder entre husticia y gobierno. Y e reunion realmente ta pa investiga esey y pa scucha di minister presidente, ja, su banda di medaya, no? Durante e conferencia di prensa, Rudy Lampe di Partido Red a anuncia cu e cambio di statuto a bira realidad pa Partido Red Democratico, na unda a aproba cu tur candidato cu ta riba lista di Partido Red por bira minister. Rudy Lampe ta elabora mas. A bira realidad e cambio di statuto di Partido Red Democratico. E cambio cu ya for di 2010 nos reunion anual di miembro, cu e autoridad maximo di Partido Red, a aproba cu esnan cu riba lista di Partido Red ta ministeriabel, por bira minister. E cambio ey cu a bini despues cu nos a perde eleccion na 2009, nos miembronan a bisa ban cambia esaki, a tarda hopi tempo, pero tin e principio cu vooruitlopend op de wetswijziging, bo ta cuminsa uitvoering, asina aki tambe, nos a cuminsa cu e ehecucion di e decision aki di nos maximo autoridad, cu ta nos miembronan, vooruitlopend op de statutenwijziging. Sobre for di 2010, a aproba e cambio aki pa nos miembronan y vooruitlopend op de statutenwijziging aki, a cuminsa ehecuta completamente conforme principio legal y p'esey ami ta un minister di educacion di acuerdo cu loke nos asociacion di miembro di Partido Red Democratico a dicidi y awor aki formalmente el a keda ehecuta. Aruba ta actualmente den gara di eleccion 2024, pero na mesun momento tin presupuesto supletorio di 2024 pa aproba ainda y como tambe presupuesto 2025 pa trata. Parlamentario Mansur ta di opinion cu presupuesto supletorio mester wordo trata, pero presupuesto 2025 si mester warda riba e siguiente parlamento. Mi ta supone cu e presupuesto supletorio lo wordo trata. Obviamente, e gobierno falta dos minister, ta mas complica pa wordo asina, pero mi ta kere presupuesto supletorio mester wordo trata. Presupuesto 2025, ami no ta na fabor di trat'e, pasobra bo ta bay pasa un presupuesto cu ta bay mara man di proximo gobierno. E proximo parlamento di Aruba ta huramenta dia 8 di januari. Dus mi no ta kere ta na su lugá pa e Parlamento aki pasa e presupuesto ku ta mara man dje próksimo gobièrnu. Dus ami a trese dilanti den Parlamento, nos por laga e proseso sigui kana, pero mi no ta premirá tampoko ku promé ku elekshon òf nèt despues di elekshon Parlamento ta bai reuní un siman henter dia pa pasa presupuesto 2025. No ta nos ròl, e próksimo Parlamento mester pasa un presupuesto ku e próksimo gobièrnu ta presentá. Nos no por bai dikta riba futuro. Nos, dus tur frakshon den Staten, ta haña un suma di fractieondersteuning ku bo por paga bo personal, bo gastunan ku. Normalmente e pago ta drenta dia 22 òf 23 di luna. Mi ta kere tur frakshon a pasa kasi, ya, kasi un tres, kuater siman ku e plaka no ta drentando. Esei ta un suma fiho ku no ta varia pa Parlamento di Aruba òf direktamente pa e fraksisnan, pa e stichtingnan dje fraksisnan i nos ta wak ku nan no ta, Direktie Finansa no ta kumpliendo ku e pago na tempu. Ora esei se sosodé hopi bia ta pasobra tin eskases di fondo. I bèrdat si bo ta bisa tin un surplus i tur kos ta bon den finansas, Direktie Finansa por kumpli ku e pagonan na tempu i nan no ta hasiendo esei ultimamente. Dus mi por kere ku tin problema por ta di likides den gobièrnu. E problema ku esei ta komo nos no ta haña jaarrekening nos no por verifiká kon gobièrnu a gasta e plaka. Nos por revisá presupuesto, riba papel tur kos ta mustra bon, pero a menos bo tin un jaarrekening kontrolá pa Algemene Rekenkamer, kontrolá pa CAD ku ta sluit aan na administrashon di land, ta difísil pa nos komprobá e sifranan. CFT semper ta trese esei dilanti, ya goed e ta pa e sifranan ta mustra bon, pero nos no tin informashon si e sifran ki ta verídiko, pasobra no tin un jaarrekening. Dus Parlamento no tin tur e hermentnan nesesario pa kontrolá esei debidamente. Dus realmente nos tin ku organisá i administrá e pais pa e ta un lugá dushi pa e lokalnan biba, ku hende djafó tambe ke bin bishitá. Nos no ke organisá e pais pa bishitantenan djafó, anto e bida ta bira imposibel pa e lokalnan. Dus kosto di bida ta e promé kos. Pa bo atendé ku esei bo mester di un reforma fiskal komprensivo, ku nos ta rediseñá nos sistema di belasting, kon gobièrnu ta finansiá su mes. Mi lo bisa ku e krísis ekológiko ta na number dos lugá. Dus eliminá pobresa uno, krísis ekológiko number dos. Nos mester atendé ku esei, si nos ta bai destruí no solamente nos kas, pero tambe e industria di kual nos ta biba. Number tres, revitalisashon di San Nicolas i Sentro Oranjestad. I number kuater, nos mester trese mas transparensia. Nos tin ku wak pa presupuesto ta aksesibel na tur siudadano pa pueblo por wak kon gobièrnu ta gasta su plaka. Dus pa mi esei ta e kuater puntonan mas importante. Parlamentario dje frakshon di mep Marco Berlis ta duna di konosé ku Aruba su ekonomia ta bayendo bon aktualmente i ta basa su konklushon a base di rapòrt di Economisch Bureau Amsterdam pa splika, e ta splika mas. Nos por wak, ma awe mainta mi a bai investigá un rato, wak un rapòrt di EBA, Economisch Bureau Amsterdam, ku ta indiká ku entre 2010 ku 2016 apenas tabata tin un 5.54% di inkris di e ekonomia di avp. Miéntras ku nos por wak na 2017 pa 2024 ekonomia a krese bou di e gobièrnu di Evelyn Wever-Croes, gabinete Wever-Croes uno ku dos, nos a wak un total di 27.65% nos ekonomia a krese. No ta por nada nos ekonomia aktualmente ta un ekonomia rèkòrt, nos turismo ta rèkòrt, nos ta wak ku finansas ta bezig ta flow den e kaha di gobièrnu pasobra ekonomia krese di un manera hopi grandi i nos por wak tambe atraves di e sifranan di EBA ku ta Economisch Bureau Amsterdam ku ta duna un rapòrt tokante di esaki. Tambe un otro kos ku nos por wak ta e desempleo. Ora nos wak e desempleo entre 2010 ku 2017 nos por wak ku esaki tabata tin un averahe di 7.3% e parti mas abou pa 10.6%, un porsentahe hopi halto mes. Pero desde ku gabinete Wever-Croes uno ku dos a sinta, a tuma e mando di e pais akinanan, esaki ta ta entre 2017 pa 2024 di 8.92 ku a bin hayele na 8.92 i awe na 2024 ta na 4%. Si bo kompar'é ku lokual ta e tempu ku avp ta ta sinta, Avp ta tin 2.5 biaha mas ku desempleo ku e mandato di gabinete Wever-Croes i nos por bisa tambe aki bo por wak unda ku ora bo ta goberná seriamente, ora bo tin pueblo na pecho i bo ta traha responsablemente, bo ta kumpli ku tur e normanan di CAft, bo ta traha ku responsabilidat i diligensia, bo por wak e resultadonan den tur área. I nos por bisa tambe ku sifranan no ta gaña, e rapòrt di eba, Economisch Bureau Amsterdam, ta duna tur indikashon, bo por bai riba nan wèpsait, bo por wak e rapòrtnan pa bo mes. I asina ei un biaha mas mi ta enkurashá pa bo eduká bo mes pa bo por wak e diferensia entre gobernashon di un ku otro. Mirando tambe ku tempu di avp ta un tempu di bonansa, nan no a sa di probechá pa drecha ekonomia ni finansa, nan no a sa di baha e desempleo, sino nos por a wak ku tur e kosnan kita ta for di kontrol, pero sigur sigur bou di gabinete Wever-Croes uno ku dos nos por a wak adelanto, nos por wak stabilidat i nos por wak progreso, apesar ku ta ta tin un krisis finansiero, apesar ku ta tin un pandemia, sigur nos Minister President Evelyn Wever-Croes a sa di lidera Aruba, nos pais, padilanti y asina ey tambe produci resultadonan cu ningun hende no por nenga. Televidente mas aki rato Santa Rosa ta encurasha henter comunidad pa planta fruta na bo mesun cas. Tambe, nos segmento di e videonan mas viral ta na caminda. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Djasabra tardi pa seis ora i mei, Britania ta topa River Plate. Aha, bon por perdé! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Departamento di Santa Rosa tur dia ta enkurashá e komunidat di Aruba pa kuminsá planta frutanan riba nan tereno. Esaki lo por yuda finansieramente i tambe e ekonomia di Aruba. Direktor di Santa Rosa ta splika mas tokante planta fruta na bo kas. E ta algu ku nos tambe komo Santa Rosa nos ta bin basta aña kaba ta purba di stimulá. Kuminsá ku bo mes un hòfi, krea bo mes un hòfi. Awendia bo tin hopi kasnan ku ta opta pa pone bòmenai den nan kurá, pero Asta pa esei tin solushon si bo ke tin bo mes un hòfi. Bo por planta den barí, Santa Rosa mes nos tin diferente size di pòchi awor ku nos a haña ku ta tamañonan mas grandi, ku bo por planta matanan di fruta. I nos mes a hasi aki den algun tèst ku sierto matanan, mango, e matanan sítriko i nos a nos por mustra ku bo por planta matanan di fruta den baki. Dus nos rekomendashon ta keda Semper nos ta bisa cuminsa chikito, cuminsa den bo bo mesun cura, planta conan cu bo ta gusta. No bay planta productonan cu bo no ta gusta, despues bo ta bo ta descurasha. Dus y kisas stimula otro bisiñanan pa haci'e hunto of famianan. Si nos bay bek den e locual cu nos grandinan tabata haci cu ta intercambia producto. E ta yuda ku bo ta kome mas saludabel, bo ta wak kon bo ta produsí, nos ta bisa tambe evitá uso di kímiko den bo hòfi, pero ku bo por baha bo gastunan, e awa di èrko. Algu ku tambe mi ta enfatisá tur dia riba dje via nos social media i un kada biaha ku mi por papia ku un kunukero. Sí, hopi kas awendia no tin regenbak, pero tin otro sistemanan di kolektá awa di yobida. Awa no yobe hopi aña aki, pero den un. òf dos dia di yobida, nos por wak ku vários di e damnan tòg a kolektá basta awa. E jammer ta ku e nos ta keda ku e problema di e tira e sushedat di roi i serka di e damnan ku ta bira un otro risiko, pero si bo hasié na bo kas tur eseinan ta risikonan ku bo ta minimalisá, pasobra bo meta kolektá bo awa, kolektá bo awa i èrko, si bo tin wasmashin evitá usa habonnan por ehèmpel ku ta ku tin hopi kímiko den nan, opta pa pa produktonan biológiko ku bo por reusá e awa ei. Produsí kuminda ta algu ku no mester wòrdu mirá mas komo un trend. Dies aña pasá e tabata un trend, awendia e ta un nesesidat. Kuminda ta bai sigui bira mas karu. Awe mainta tuvallig mi ta lesa den korant ku na Boneiru nan a kuminsá ta hòrta webo. E ta bai yega na un momento, kisas nos no ta einan ainda, pero ku pa motibu mes di e preisnan haltu, E ta bai bira hopi mas difísil pa pa famianan yega na alimentonan saludabel. Pa e parti di galiña tambe nos a wak ku di parti di gobièrnu tin tin eskases di webo. Preisnan di webo ku ta binchi afó kompará ku e webonan lokal tin eskases. Den un konferensia di prensa Dòkter Kimberly Groves di Universidat di Aruba ta bezig ku un estudio kaminda ku lo enfoká riba malesanan kontagioso na Aruba. En konekshon ku esaki Universidat di Aruba ta organisando un enkuesta kaminda ta pidi e komunidat di Aruba pa yuda. Simplemente tin ku yena algun informashon pa kual Kimberly Groves ta elaborá riba enkuesta aki i kiko ta e premionan pa esnan ku kompletá e enkuesta. Esakinan ta malesanan ku por wòrdu kondusí dor di mikroorganismonan manera bakteria, vírus, pero tambe bo tin sierto parasitonan ku por dil ku esaki. Kon un persona por haña esaki? Malesanan aki ta wòrdu kondusí dor di hende pa hende, pero tambe por wòrdu pasá dor di un hende pa un bestia, un bestia pa un hende, pero tambe e ta den aire, e ta kin kumindanan ku nos ta konsumí, pero tambe matanan ku nos por kom den kontakto ku nan òf even tambe un mordí di un insekto. Kua ta e malesanan ku na Aruba aktualmente ta mas popular ku nos konosé ta dengue, chichinguya, ku vooral awoki den e temporada di yubida nos lo por bai haña atrobe mas un brote mas grandi di esaki, pero tin hopi otronan tambe ku nos no ta muchu ya aware di nan, entre otro por tin rabies, pero tambe por tin otronan ku por wòrdu transmití dor di bestianan, even kuminda i matanan manera menshoná kaba. Nos tin ku kòrda Aruba ta un pais unda ku nos tin hopi di nos kumindanan ta wòrdu importá, matanan, pero tambe tin hopi importashon di bestia, nos tin un fluho hopi grandi di turismo ku ta pone tambe ku nos lo por ta mas vulnerabel pa esakinan. Awor lo ta sumamente importante pa nos por haña sa Ki e komunidat di Aruba ta pensa di esaki? Ki ta e konosementu ku nos komunidat tin over ki ta e malesanan ku lo por tin, pero tambe ki ta e faktornan di riesgo ku por kondusí na esakinan? Dus nos por pensa entre otro atrobe higiena di laba man, higiena di kuminda, kon nos ta kushiná nos kumindanan, kon nos ta trata nos bestianan di kas, pero tambe si nos wak rònt di nos, kon nos ta deal ku nos kurá, cleaning, komo sa ta limpi den nos kurá, pero tambe den barionan, kon nos ta deshasí di nos sushinan, kon nos ta deal ku nos bestianan, pero tambe nos hendenan ku tin kabrito, nos tin buriko, nos tin ostrich farm, tin chicken farms, dus asina tin hopi otro potenshiele faktornan ku lo por ta riesgoso den e kasonan asina. Dus p'esei ta sumamente importante pa haña sa Kiko e komunidat su konosementu ta di esaki? Awor, kon komunidat por yuda? Ta dor di yena e enkuesta aki. E enkuesta aki ta disponibel na papiamentu, spañó i ingles i esaki bo por yega na dje na e Facebook page di Universidat di Aruba, University of Aruba, FHTMS, i ta yega na e enkuesta aki. Manera indiká kaba e ta disponibel na tres idioma I ku e kuesta aki ta kompletamente anónimo. Nos no lo puntra nòmber, nos no lo puntra adrès, nada di esakinan. E ta kompletamente anónimo. Sí ta importante pa yena esaki kompletamente. Si esaki no wòrdu yená kompletamente, nos no lo por hasi uso di esaki. Pues, yena esaki kompletamente i pa duna un regalito bèk na tur hende ku ta yudando nos den e kaso aki, nos ta duna bèk na final un oportunidat pa gana un Superfood Gift Bon di 175 florin òf un Superfood Gift Bon di 125 florin òf un Starbucks Bon di 25 florin. Dus tur hende ku kompletá e enkuesta aki na final lo por bin den remarke pa por gana un dje e gift certificatesnan aki. I awe den nos sekshon Mira Kos ki universidat na Merka ta usando inteligensia artifisial pa monitor nan studiantenan. Ademas, bo lo ta deseá di traha kuatro bia pa siman so p'e mesun salario? Un pais a logra esaki eksitosamente. I despues di mas di sinkuenta aña haya respuesta di kaso misterioso di un kabes di kadaber ku haya denter di un murayanan di un kas na Illinois. Tambe, sorpresa pa fanátikonan di Dodgers i Yankees na momento ku a anunsiá e preis di un ticket pa wak e wega entre e dos ekiponan aki den e World Series. Aldrich Werleman ku e detayenan. Mira koki! Mira koki! Mira koki! E Universidat di Wisconsin ta usando inteligensia artifisial pa informá su studiantenan. E ta e promé skol di estado ku ta usa teknologia den manera aki. Ben Krumholz ku e reportahe. Some students on the UW Green Bay campus weren't sure what to think when they first received a text message asking how they were doing with classes. There was people posting on the Snapchat story saying like, is this real? Like, are other people getting this? Is it a scam? And I still honestly don't even know. The messages are from an AI chatbot the university is calling Flash, the name of the school's mascot. I think people think the AI bot is the answer. It's actually not. It's the, um, the way that we open the doors to the university resources. The goal is to help students with everything they need academically, emotionally, or perhaps something much more simple. Um, so questions about what's for dinner in the cafeteria tonight, to I'm bored, what's going on tonight, which will connect them to our events on campus um, to I need help with a class. In the first 24 hours, students sent the service more than 2,000 messages. In the first month, more than 7,000 messages. And the number that really has university officials excited is just 4% of students have opted out of the service, which exceeds the expectation that was set. What we're finding in the early uh, weeks of its usage is that students who haven't reached out to anyone on campus to ask a question are reaching out to Flash. And if Flash doesn't have the answer, or perhaps someone needs help with something that would be better suited for a human, Flash will help make that connection. I haven't asked any questions, but if it can give you help, give you resources like that for your mental health, I think that would be very useful. I si bo sa di un kaminda ku e siman di trabou ta mas kòrtiku, bo por bisa bo hefe kiko ta pasando na Islandia. Resientemente a sali un publikashon di un investigashon nobo ku ta mustra ku e ekonomia di Islandia a krese for di e tempu ku a introdusí un siman di trabou di kuater dia sin un redukshon di pago. E datonan ta mustra ku entre añanan 2020 i 2022, 51% di trahadornan a aseptá e oferta di oranan di trabou mas kòrtiku. Un aña despues, Islandia a bai dilanti economicamente mas liher cu mayoria otro pais den Europa. Y no ta esey so, su tasa di desempleo ta awor aki esun di mas abou den henter Europa. Na otro parti di mundo tambe a experimenta cu e sistema aki cu resultadonan exitoso, mas tanto cu companianan basa na Merca y Irlanda. E caso di mas di 50 aña bieu cu ta envolvi un cabes di cadaver cu haya denter di murayanan di un cas na Illinois por fin ta mira luz di dia. Ademas, un Airbnb unico cu e tema di Beetlejuice. Jeremy Roth di CNN tin mas esaki. A nearly 50 year old mystery involving a ghastly, ghostly discovery in the walls of an Illinois home finally has some chilling answers and just in time for Halloween. In 1978, the owner of this 1800s era Batavia home found a human skull inside one of their walls. But an ensuing investigation failed to identify the remains, and the case went cold for decades until now. Investigators using modern forensic technology recently revealed the skull belonged to one Esther Granger, who apparently died right after childbirth at the age of 17 in the late 1860s. The confirming DNA sample was matched to Granger's great great grandson. There is this sense of closure. I wish my mom was still here so that I could tell her this story. What still remains a mystery is how the skull of Granger, who died in Indiana, ended up in an Illinois home's wall. Officials don't have answers, but have at least one eerie theory involving grave robbing. And from a real life house of horrors, to a fictional one that is available for a visit. Beetlejuice fans, and also more recent Beetlejuice Beetlejuice fans, can now lay their weary, eerie heads to rest, albeit briefly, in a real life replica of the home that was haunted haughtily by the trashy slash terrifying titular character in both fan favorite films. Airbnb is offering 10 free three hour bookings for up to six guests each in this impeccable recreation of the iconic Dietz residence in New Jersey that features its famous weird and wild styling, right down to the tiny town in the attic where you know who is known to reside. It's a perfect property where the obsessed and the possessed can find rest. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. E ticketnan pa e Serie Mundial di e aña aki entre Los Angeles Dodgers di Shohei Ohtani y New York Yankees di Aaron Judge lo ta e mas caro di tur tempo. Natasha Cheng di CNN a tira un bista riba e prijsnan cu ta na benta caba. East versus West. Shohei Ohtani versus Aaron Judge. It's the dream matchup, 43 years in the making. Because it's Yankees versus Dodgers. You know, nobody want to miss this game. Miguel Jimenez is a ticket reseller in Los Angeles. ¿Qué tal, David? ¿Me llamaste? With high-rolling clients hoping to score seats. What kind of ticket are you looking for? In this case, I'm just looking for the best deal, whatever the best deal is. Okay, you know the cheapest ticket is $1,100. Seats closer to the action are going for thousands, the most expensive tickets to a World Series ever. Jimenez says that's partly because prices in general have jumped since the pandemic, but also because of who's playing. The interest in this epic World Series matchup between an East and West Coast team from the two largest metro areas in the U.S. really extends beyond our borders to countries where fans may have historically rooted for the Yankees. Just to let you know, in Mexico, 80% of the population go for Yankees. A lot of people, the north side of Mexico, they go for Dodgers. Gary Lee, founder of the Dodgers Nation fan site, says similarly in Japan after World War II, there had been a tradition of rooting for the Yankees, but now Shohei Ohtani is their nation's superstar. Shohei turning into a Dodger right now, and then having to face the Yankees, this is going to be some discussions between grandpa and his grandkids at the dinner table. Fans from Japan poured into LA during the regular season to see Ohtani play, staying in LA's Little Tokyo, where businesses have seen way more customers this season. We thought we ordered enough, but then people got, you know, the word got out, and all of a sudden they're here all the time. When he hit the 50-50, when he broke the record, tons of people just swarmed downtown just to celebrate. Very different dynamic than the last Dodgers World Series appearance in 2020, when the pandemic prevented most fans from attending any of the games played in Texas rather than at the team's home stadiums. That feeling, we didn't get a parade, nothing. It was more of like a, yay, we won, stay home, you keep your mask on. This time, the series starts in Los Angeles and people are seizing the moment, even if many can't afford a seat. It's the classic clown face, a little bit of pinstriping to bring car culture into it. They're buying merchandise and treats with cultural touches, the way only a melting pot of a city can do. It's even more meaningful because we're bringing our culture and what we love and part of our city together. Aldrich Werleman, Telenoticia. Mira Coqui. Mira Coqui. Mira Coqui. Deporte, tur cos ta cla pa pelea di boxeo y tambe pelea mixto den The Title y den internacional violencia infantil no ta bahando segun autoridadnan na Colombia. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Si bo ta stima bo mascota, corda cuid'e, dun'e awa y cuminda tur dia. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Sea un doño responsabel y amabel. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda, tur dia sin falta. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota. Take care, DJ. Y djasabra anochi pa ocho ora y mei, United ta topa La Fama den Stadion Frans Figaroa. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Sorry. Abo tin preocupacion pa bo salud mental na Aruba? Claro cu si, cu seguridad bo por towo. Y kico cu igualdad? Sintonisa Andre Youngman na Canal 13 of YouTube. Djamar 29 di òktober, shete or di anochi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djasabra awor, 26 di october, lo ta tumando lugar e evento di boxeo The Title. Aruba lo presencia un total di 20 pelea di boxeo y tambe pelea mixto. Esaki lo ta tumando lugar na Aruba Entertainment Center. Manuel da Silva di Racha di Boxeo ta elabora mas riba kico tur evento aki tin pa e comunidad di Aruba. Bo sa, Aruba mester hopi orguyoso di locual Racha di Boxeo a logra pa trece un titulo di Panamericano aki na Aruba y esaki lo bay tuma lugar mañan djasabra. Porta lo habri cinco ora y mei Sector e prome pelea lo bay tuma lugar aki, nos ta den Aruba Entertainment Center den Dakota. Cordando tambe tur e fanaticonan di boxeo cu a tardi seis or na Hooters lo ta bay tin e famoso weigh-in como tambe e face-off cu semper un ta purba intimida e otro psicologicamente pa asina ki asina ki purba gana e pelea caba for e prome cu a drenta ring caba pero semper esaki ta e parti humoristico cu e challenge cu ta tuma lugar semper den e parti di face-off. Importante si e weigh in pa motibo cu tur hende mester bay pisa exactamente locual nan ta bringa den e categoria den dje pasobra nos ta bay tin binti pelea, ta bay tin shete pelea di kickboxing, cinco pelea di amateur boxing, un pelea di Brazilian Jiu Jitsu, ta bay tin un pelea di extreme boxing y seis pelea di professional boxing. Tur esaki mañan anochi shete or lo bay cuminsa den Aruba Entertainment Center y na final e titulo grandi Panamericano. Aki na Aruba, Venezuela kontra Republica Dominicana disputando ken lo bai kas ku e famoso titulo Panamericano aki. Nos kier a gradisi tambe Global Boxing Federation ku ta monitorea nos i apoya nos den esaki komo tambe Aruba Boxing Commission ku lo ta esun ku lo ta bai ta sankshona e evento aki pasobra esaki no ta bai ta djis un pelea den un bario, esaki no ta bai ta djis un pelea den un club, e ta bai ta un pelea pa titulo, nos ta bai ta pelea Profesional, e peleanan aki lo wordo reconoci door di Aruba Boxing Federation como tambe Global Boxing Federation. Tur esaki ta pone cu nos muchanan lo bay subi ranking di boxeo. Despues di hopi aña Aruba ta bay tin un biaha mas un evento di boxeo aki na Aruba. E fanatico di boxeo aki na Aruba ta grandi. E ta bay ta un anochi hopi grandi pa e mundo di boxeo. Y naturalmente tambe esunnan cu tin gusta pay per view pa un motibo of otro, sea na Aruba of pafó di Aruba, of esunnan cu ta trahando na hospital etcetera of cu ta malo na cas, bay ariba Racha di Boxeo, bo ta e mira e link, bo ta click riba dje y bo por cumpra e derecho pa bo por wak esaki live for di bo cas of den hospital of esunnan cu ta trahando warda por mira esaki. Y esaki ta noticia internacional di ultimo ora. Israel ta ataca varios punto militar na Iran. Esey segun e defensa di Israel a laga sa. A describi esaki como un contesta na Teheran y su proxies cu ta ataca Israel incansablemente desde shete di october. Medionan di estado a raporta varios explosion den e capital Irani, ayera mainta ora local. In response to months of continuous attacks from the regime in Iran against the state of Israel, right now, the Israel Defense Forces is conducting precise strikes on military targets in Iran. The regime in Iran and its proxies in the region have been relentlessly attacking Israel since October 7th on seven fronts, including direct attacks from Iranian soil. Like every other sovereign country in the world, the state of Israel has the right and the duty to respond. Den e kaso aki Merka laga sa ku e no ta partisipá den bombardeonan kontra Iran. Pues esaki ta un notisia den desaroyo, pues nos lo sigui informá nos televidentenan di e último atakenan di parti di Israel riba teritorionan di Iran. I kontinuando ku muchu mas informe internashonal, den nos segmento internashonal, fiskal di Los Angeles a rekomendá pa revisá e sentensia di rumannan Menendez pa ku e asesinato di nan mayornan na diesnuebe ochenta i nuebe. Ademas, na Colombia e problema kontra violensia infantil no ta disminuí, segun outoridatnan tin vários kaso na Colombia di violensia kontra menornan di edat. E señora di Florida ta enfrentando kargonan di asesinato pa enkorashá un mucha di dies aña pa laga su ruman di dos luna kai i mata su mayornan, esaki via e plataforma di wega Roblox. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. To say it's disturbing uh, is, is not saying enough. Those words describing 36 year old Tara Alexis Sykes. She's facing attempted murder charges. I've never seen circumstances quite like this. The arrest report says Sykes communicated with the child through gaming platform Roblox. It also states that Sykes' intention to commit murder started on September 1st. It says she used the messaging feature to give instructions to kill a two month old. Sheriff Chip Simmons says Sykes told the child to drop the newborn head first on a tile floor. Unfortunately, the 10 year old did uh, fall through and, and drop the infant um, in the kitchen floor, and that's where the infant sustained um, you know, the, the serious injuries. The 10 year old was in temporary custody of two adults, and authorities say Sykes told her to kill them as well. Additionally, there was uh, conversations about um, cutting the throat and burning the home of uh, the adults that the 10 year old was temporarily staying with. Sheriff Simmons says Sykes had a relationship with the 10 year old and had been communicating with her over the past month. This is not a random someone um, getting on that, that particular social media so platform or any social media platform and just finding someone to start engaging in a conversation. Uh, the the um, relationship had already been established well before the, uh, the social media platform communications. Sykes was arrested Friday at her home on the 2000 block of Tomlinson Road. She faces charges of attempted murder and aggravated child abuse. Sheriff Simmons says the 10 year old who carried out some of the actions could also face charges. We're still having conversations with the state attorney's office on on what, if any, charges the, the 10 year old will, will have. Saturday's arrest was not the first time Sykes had been charged with abuse. She was also arrested in May on the offense of child neglect and endangerment. Las autoridades en Colombia encienden las alertas porque no para la violencia contra la niñez. El Instituto de Medicina Legal contabiliza 375 homicidios de menores de edad entre enero y agosto de este año. Si bien la cifra representa un descenso respecto a los 393 casos registrados durante el mismo periodo en 2023, la preocupación se mantiene. Lo único que puede detener la violencia que sufren los niños en Colombia es la denuncia. Si uno denuncia, el, la violencia eh, se frena. De los 70.302 casos atendidos por el Instituto Colombiano de Bienestar Familiar hasta agosto, 18.085 corresponden a violencia sexual, 2.110 a violencia física y 1.568 a maltratos en menores. Hacemos un llamado a las autoridades competentes a adoptar las medidas necesarias para que ningún niño, niña, adolescente sea vulnerado y agredido. Un caso reciente tuvo lugar en el departamento del Valle del Cauca, donde Sofía Delgado, de 12 años, fue asesinada. Este departamento lidera la lista con 86 homicidios registrados en 2024, seguido por Atlántico, que contabiliza 32 casos, y Antioquia con 31. En una lucha conjunta para que la cadena perpetua sea una realidad para abusadores y homicidas de nuestros niños. Según el Ministerio de Justicia, en el 53% de los casos de violencia contra menores, el victimario es un pariente cercano. La escasez de vivienda accesible y la construcción de una universidad están en la agenda de Claudia Sheinbaum para su primera visita a la frontera norte desde que asumió la presidencia. Pero en la gira programada para el 26 de octubre, parece que el combate a la inseguridad será el tema principal. Para fortalecer también la estrategia de Tijuana, hay otros municipios importantes, pero la mayor parte de los homicidios están en Tijuana. Los fronterizos la recibirán cuando el municipio está por alcanzar los 1.500 homicidios este año. Decirle de frente, ¿verdad? Tijuana necesita mucha seguridad. La demanda no es nueva. Tijuana, colindante con California, es una de las principales rutas del narcotráfico. Tres cárteles pelean aquí el control de la venta y trasiego de drogas. Nos preocupa porque estos hechos de violencia ahuyentan, ahuyentan el consumo local, ahuyentan el turismo y da, da, miedo. El gobierno anterior movilizó militares con la misión de contener los homicidios. Aunque oficialmente reportan una ligera disminución en la estadística general, parecen haberse incrementado los asesinatos contra empresarios o en zonas turísticas. Exigimos al gobierno que ponga orden, que acabe con, con, con la situación que está sucediendo en todo el país. Activistas esperan que aborde el tema migratorio porque a esta frontera siguen llegando prácticamente a diario familias mexicanas que huyen de la violencia en sus comunidades y buscan asilo en Estados Unidos. El fiscal de distrito de Los Ángeles, George Gascón, ha anunciado hoy que recomendará la revisión de la sentencia contra Eric y Lyle Menéndez, quienes llevan 30 años en prisión tras ser condenados por el asesinato de sus padres, José y Kitty Menéndez. Los dos recibieron una condena de cadena perpetua sin opción a la libertad condicional. Lo interesante de este caso es que ha ganado revuelo después de un documental reciente en Netflix que ha revelado las denuncias de los hermanos por presuntas, eh, presuntos abusos sexuales por parte de su padre en contra de ellos. Este documental ha generado una fuerte presión de la opinión pública y también de figuras destacadas que han pedido que se revise este fallo que les condenó a la cárcel. Entre las nuevas pruebas se encuentra una carta que supuestamente Eric Menéndez escribió a su primo sobre estos supuestos abusos sexuales antes de que ocurriera el asesinato. Gascón ha explicado que tras revisar todos los argumentos por ambas partes, cree que la ley permite reconsiderar esta condena. Aunque esta recomendación es un paso importante, no será hasta la decisión final que tome un juez en una audiencia que está programada para el próximo 26 de noviembre. Este caso no solo marcó la sociedad en su época de Beverly Hills, sino que ahora está en el centro del debate sobre la justicia y cómo los abusos sexuales dentro de la familia pueden influir en crímenes como este. Desde San Diego, soy Alex Segura de La Voz de América para Telearuba. Suiza se ha convertido en un imán para los defensores del suicidio asistido debido a las leyes que lo legalizan. Sus promotores presentaron la cápsula Sarco, una cámara con una apariencia futurista en la que una persona que desee terminar con su vida puede hasta escoger un lugar en el bosque o en la playa para dar su último respiro. Se diseñó pensando en su uso en la naturaleza, ya sea en la playa o en la oficina, en un lugar con una belleza espectacular. Por eso tiene una ventana tan grande, así la gente podrá ver el mundo exterior, pero el diseñador holandés también quería darle una sensación de viajar a un nuevo destino. Sin embargo, el uso de nitrógeno ha generado una discusión e incluso una investigación luego de que permitieran a la primera persona suicidarse en esta cápsula en septiembre. Este activista describió cómo es el proceso de la eutanasia en el sarcófago encapsulado. Entonces se produce una caída abrupta del nivel de oxígeno en la cápsula. La persona en la cápsula está respirando. Por supuesto, si estás vivo, estás respirando oxígeno total. Luego sin aire, con dos bocanadas de aire de ese bajo nivel de oxígeno, todos comienzan a sentirse desorientados, descoordinados, ligeramente eufóricos antes de perder el conocimiento. La compañía que la diseñó, The Last Resort, dijo que su equipo legal había dicho que la sarcocápsula podía implementarse, pero el debate sigue abierto, en especial para conocer si las autoridades la permitirán. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Tele Aruba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier informa nos televidentenan y tur nos cu ta sigui riba nos plataforma social cu na Canal 13, cuminsando mesora despues di Telenoticia por wak e Colombian Trade Show cu ta tumando lugar na Centro Deportivo Betico Croes y cu lo t'ey den e compleho te cu djadomingo 27 di october. Hopi productonan unico y un gran variedad pa escoge. Dus aki un rato sintonisa Canal 13, e Colombian Trade Show. Tambe, Si bo a pera e Trade Show, por mir'é djasabra 26 di òktober pa diesunor di mainta na Kanal 13, komo tambe djadumingo dies ora di mainta aki mes na Kanal 13. Pasa un felis anochi, un bon fin di siman, te na un otro okashon. ¿Siente que está siendo víctima de las envidias y de la mala suerte? ¿Por qué el dinero no le rinde? Cada vez que se enamora, fracasa, sufre de enfermedades y males que no ha podido curar, toma remedios y cada día se siente peor? Mi ta hopi contento y agradecido cu Maravillas de la Fe. Si bo tin un enfermedad, yama 748 5671. 748 5671. Muchas veces esto es ocasionado por energías negativas. Llame ahora mismo al 748 5671. 748 5671. Colombia reunido en un solo lugar. Colombian Trade Show en el Centro Deportivo Betico Cruz.